Murigiria bwigitase kia Ndizi TV Chinsa ni Isano na Ibere chumu basolero chitariki ni Isano na Isato umutenyino y'ikomi na kabere omwaka no yubwekiri bwibere na mirongo ibere nebere chinga kibono ense ya Kenya Gusii ase county ya Bungoma obocholi ase kirgo kyobo senator nigo bogenderete gwikabono iga omo speaker we National Assembly Moses Wetangula na aka ekura ya bono asensemo ya namakele ase bunge ya Kapuchai asari no bwege nobuna oyo raire keroge kyongwetera ase kyamagia Ford Kenya David Wafula Wakoli abwasoba igo aboli aba Kenya kusaba menyi benseme sokya na waka ekura yabo baigo mwanchu murigereria litukolia rero omo commissioner korase kyombe kyo bacholi ne chimbebe IEBC Francis Wanderi obeiro mo commissioner ogatato wetigia emirimo goseko resign parengana neli uko aligete litukoli igoro nigatebire etigirie emirimo abwasa kirembia monase emirimo anyareko bakagwe ikirania igo obeiro yogatato magega yaba commissioner bande babere gati abo Juliana Cherera olingo mokonyi bo munyakirogo na boigo Justus Nyangaya Irene Masit nero tigeire gwikabono utale tigia emirimo mwancho murigere chinga kiecho omorai bwense Dr. William Ruto otakirie lige nalyo musingi bwabo agachi ase birasi bya tuition ase University ya Technical of Kenya ase county ya Nairobi ayo ngati yali atogenda to kwariganelio chikanyora senchira yobwekiranu ase Chinsa chamangana maya akobwate kurenda sabono kwariganeye atalima ya Chinsa chiganko gosabogendera koba amanaintwe goika omoele na botogotoka sensemo ya mitandao Ndizi TV News Digital abonensemo ya Facebook na boigo Ndizi asensemo ya YouTube na ndabogoma ujumbe yao kiao sina SMS botambe ekoba TV yao wati wetera Twitter @Ndizi TV News nkuira nande asege kege kekerebosyo ageren kumanye ayomana asechira yobwenge na kwariganire bene omwagereria nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita no le tokubatera na komo kurwa sense moyebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta ase county ya Nyamira abwase abamenyi kurwa batoka oseba kwa no mondoko magega yo wotoka ase enseme yokolengana na Musinya wesa blockation ya Bunyamatuta asensemeyo nigate abanyororo boti oruko rwa somo gambi go somo chief wensemo ya Bunyamatuta oyo mwakira nagotebanga omubere bw'omontoyomo otamanyiri kolengana na barabo nigotoka kubwate chingoma chintindikigi gati yabo no kurusa maiso somubero oyo tobwata maiso ne chingoma chinde chintindi gatotagara musubati Destin Musinya oyo kwana nabaliki bamangana nene omoliki bwegataseni kia Ndizi TV kwa Nyamira Job Mangi Nanyore ripoti bana mambisa moja wetera ba omugaka bwekenyoro buna omobero tokiro monto tamanyirio kwete urutire para na korengana una tuachire tuarige n'abantu banse barasigira abantu barigereire monto yotamanyiri tario seito gaga na ende kora kibuna gaite tuaseite tukorwa agasiaru yase amacha karusiwo amaisa karusiwo wana arutire para na ripoti ya serikali ya nene wechiro bisjeito gotira na serikali ya wetera OCS yekira ground bano mobero Urusi OCS na ground mobero Urusi warara bachiga kora uchunguzi zaidi monto yamanyi naenda manyungi kia hili to wita kwa lakini asoko rigereria Amayia asoko rigereria gaitire bobe ande kororekana gaitire nchire mbere ande tari ya masikani lakini obuchunguzi kabaganda ta site nkemanywa mangana mwake
Mwancho muligereria kero tutigarite asensemo ya makweli na korua se sublocation ya Raganga nigo mugaka bwe miaka 50 Lawrence Mekenye anyara ko baga kweruta asegesimaime obotuko bwogokira rero nigo nonyana bo company gose nigo abamenyi babwaterana amona abantu korua se county bali ba emergency korusia omoberoye na koyoira goika asenkendwemo ime yomochi obosongo korengana abamenyi benseme yobo igono mo MCA korwa sensemo ye ward ya Bogisero nigaene kiaya na gotebya abantu ko bamaiso na goteruta ase bisima ime chinga kibabwate obotutukano ase chinga cyabo korende korengana no roboti nigoro kworokya buna omogaka Mekenye nigo abwate omochando bwobonko nigatiga omo boraka amo na bana baye bane Jero mheshimiwa Vincent Abuga ondo mo MCA we ward ya Bugusero igente getangani ontagete gotebya abanyakinyoro nga pole esa mangana ya igabere ese mambia rero gotokoboka oyo moito oyore omwaki ekurone na nyara ko bakako gogesimaime tagete kweraneria Kisii County mo especially semo ya administration mbate ngambia mono because egere na kesimi mwa respond very fast. At the same time nataka kumshukuru mugabana ito oyore Simbarati na kwa nanera 1-on-1 ekere na muri kwezi over the same abantu ba rescue team bamyoka very fast yonta getego tebanga emeremego igatubwaderane. At the same time munte binga na inchi bia mona singi yokoremereria kwa turira singi program na ende program ya erebia wanyare korusio mobere igona to kwa na igo mobero rusi wo myoki gumocheri na intune timu eritware ngai gasenga njogo konya na ndageteko batenga tiganya sabaseni mwanchu murigereria roboti uruni gorogendrete kwariganigwa no muriko itobwa mangana mayande mo Steven oyoika asense mejo emambia ya rero gutigana nayo no mwanchu murigereria serikali ye county ya Kisii wetero mo governor Paul Simbarati nigo yaboliwe kwangoya omurobuli bwogokora omochando bwechinda oyogendrete guchanda bamenyi abange asense meyo aniga gocha ya mateyemo abo barenge gweta asumo cyobosongo abo bari gusaba obakonyi bwendagera gati yabo abana batatu chingaki abasamaria baya bacha kubakonya nigo banyora babwate chinda samabokabo nabo igo asamagorabo nebintu babo goretie muri kito Josephat Hamisi naenekia egekorwe ekyo abo ase serikali yaboliwe gukora omuchando bwechinda asabamenyi be county ya Kisii. Kemo among 1,000 and many. Ekinkeri tuanyora on our doorstep. Intomanye tigo chime, our first lady, Mama Mary Simba, na tema agatema gokora anti-jiggers campaign, want to tell the people of Kisii nga Chinda is very real. Let's come out and support our community. Tomanye nga Chinda chichiaerire because obono botako bobe. Ekero kurigereri sincerely yusi kurigereri uno mosubati yolensaiga. I hope after this interview nkurigereri ora magoraye nkurigereri ora magokaye omurigereri omoberoye. Honestly, you will feel like there is no community emenyete within these people. So I'm urging the community asabasubati ya babaruete because ingogote ibare ketali egento kyo monto yomo. This is not for Doris. This is not for Honorable Simba. This is not for Onyonga. This is for us all. Asomo Gusii. Mwanchu murigereria gotigana nayo korwa sorgongoro Gusii ni ngo kwira mase mogoika ase county ya Bungoma abo asobacholi bwekirugo kyobo senator bogendrete ase chintunde chiga yokorigie kirugo kyobo senator weterase kyama kya UDA niganya ariko bakawa kekura oseniga kekura yaye emambia ya bono asensema ya Muyenga polling station abo ase ari no
kwegena buno mubaro bwabo akibechikura umubaro bwabo akichikura no chia komentekana goika chinga kebituo bigo chia gosiekwa nigo boigatebire abanta bakemono nigo barorekana weso kia semambia bono chinga kebituo bya igorwa kurenda sare no kwegena buno mubaro yo no chia komenteka nigo nanyana bago keire oborendi nigo botingirie ase bituo au ase county yo ya Bungoma. It's not yet very good, but we know it's just early morning. We know it's going to get better. You can see people are now walking in gradually. We hope in the course of the day we expect the turnout to improve. But so far so good. We want to find the lowest citizens in the villages. Tingo kolekana ase county ya Bungoma na barabwo barokiri obwoba bwabo chinga kiba igore bituo au Chinsa 12 chemambe yabono abwase umubaromo kekigima onyara ko bagokwenekiwa ase mambe yabono kolengana na barabwo nigo babulira bamenyi ko ase county ya Bungoma wesokia elyogochora umurai orache kubaletera magenderero wetera ase ogwaka ekura nanyana bo nigo bali no kwigena maega yobochori koera ebitugo siekwa umubaro monene bw'abantu no chekwenekiwa goika chinga kiecho. Started well. As usual, we opened our station exactly at 6:00 hours. Turnout is too low, and we are expecting people to keep on streaming in. We may not have so many reasons why they are coming at that low rate, but as IEBC officials, we are set, we are prepared, we are ready to receive them. And like in my polling station, so far, we have only seen around 12 out of 589 registered voters in my polling station. That means the turnout is completely too low. They work elsewhere. And you see, unlike other counties, the work is on, people are working, and maybe it could be the reason why we are experiencing such a really low voter turnout. But we are hoping for the best at the end of the day. Komiti elietenenerete obochenu ase Senate litukuri igoro nigo yatarirete nyagitari ya Mamalusi Kibaki imeyo mucho Nairobi eliogochia kolingoria igoro yebikore asabarwaire babeire bagusiria magima kubwatekana no bokoreri bobe kurwa sabateneneri benyagitari yo bakoragwa no munyakero gotenenerete komiti yo mo Senator Jackson Mandagor nigo baboletia mabolio asabanyagitari abwego tebekana bairerete ogosiria kwa magima asabarwaire au asechinga kichaera guchemagega abokorengana ne komiti yo yaboletia mabolia makongu asabanyagitari abo litkuligoro kurende chinga kichege kare kyo senyagitari ya Mamalusi nigomo governor we county ya Nairobi Johnson Sakaja anyartko bakago sorore komiti yote baisagosieka enyagitari yo ya Mamalusi nagote bali kaliaye obokoreri nyagitari yo bunganyiwe korwa serikali nene na koirwa goika asobo koreri bwe county ya Nairobi asaenekeretia komiti yo na chigukinia ebirengo byobochenu ase enyagitari yo. The patient was falling from the seat. It means he was losing consciousness, so somebody should have been monitoring. Reversal from general anesthesia had to start, right? But failed at 3:10 p.m. Therefore, a decision was made to maintain, of course. So that means there was something that you didn't do, Hassan, right? The doctor on call would have been informed to come and attend to the mother at that moment. But generally, there was the entire process was seamless. The ambulance took so long to arrive in Kiambu, and Kiambu is 20 kilometers. Ambulance is just like as any vehicle that
the speed limit. Abasa ime yense ya Kenya nigo baburiwe kwegera emirimo ao ya maboko elioko kurwase chiskuru chobobundi gose TVETs asense ya Kenya ayankorengana n'ababwatani kurwase chiskuru chobobundi abo babwato musangerekano bwo gukora egeikaro yo kurwa maigelio gochia sabateneneri ase chiskuru ao chobobundi korengana n'ababwatani abo amo nabo bisakurwase wizara yechisemi nigo banegetie buna emirimo ya maboko nigo bono yatokire asense ya South Korea amonense ya Germany abwase emirime yo erengete abasae baigerete emirimo yabo buja kurwase chiskuru chobobundi aiga Kenya abwase batebire amangana ya maya nigachire kwetera serikali yense ya Kenya kubeka chisei cyo kuiwana amone serikali chense ya German na South Korea abwasaba Kenya bange barache kwenyorera amabaga yemirimo korengana no muri kibotambe ase wizara yechisemi Belio Kipsang nigaene kirebuna abasaye bono nechinga kicyabene kwenyorera emirimo y'amaboko ase chinse cheisiko. Have a labor deficit of 345,000 in the construction and also skilled trades workers. So we have more than 500 students, 500 trainees being trained. The other day when we got an opportunity in UK or nurses, all the nurses who went there were from our TVET institutions. You know, sometimes when we look at the Kenya Medical Training College, we don't seem to appreciate that it is a TVET institution focusing on vocation of medical area. And right now, we want to have a very qualitative department in TVET to ensure that the kind of plumbers, engineers, and electricians and trainers we are having are of international standards. Mwenchu muligereria nara yuase bono kulinda mange na chigugo chira chikoraga Chinsa 10 chimaragoba ya bono aiga imeandizi TV neru bwansu bomusito wakangambia mono asibali mwensi mwato bwatiri wetera asenchira yemitandao ndochenga brayo brofaita korwa Chinsa mochata bakabo mwale South Mogirango agoteba nabwatetia mangana maya senchira yobwenge nabwe kiongozi safanaya onserio kurwalia nabonchali gatia bali mogendete gutubwatia wetera senchira ye mitandao ngwakangambia mono kigima wochia soli twabwatera nakomo kwenekia buna amangana ya gwikira senchira yo bwikiranu wetera asenchira ye bimanyererio akoro kwa Joshua Auta nolionekia awikira senchira yo bwikiranu wetera sechibicha niliogi nigakoro kwa Abigail nya njama na nchina ko letera senchira yo bwenge mwanchu muligereria nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita.